después de estar de pie, tumbados, sentados, arrodillados, incluso encima de la mesa de los monitores, fueron hacia la puerta. Sí. Se colgaron de la manilla de la puerta y estiraron haciendo fuerza contra la puerta. Después de ponerse húmedos, ella se vistió. Sí, se vistió. Cogió su bastón blanco. Sí, cogió su bastón blanco. Y caminó por el pasillo, de vuelta a la puerta metálica, donde él la estaba siguiendo con su vista, porque la ciega era ella. Y la vio pasar por la puerta con ese mismo ruido del principio. Y al final ella se fue, pero pudo irse satisfecha de haberlo tenido en sus brazos. Claro, sació su amor, su deseo, se comieron vivos. Entonces, Antonio, eso nos deja una moraleja, ¿cuál es? Que el amor tiene mucho ruido y que ser vigilante de seguridad siempre tiene anécdotas que contar en la intimidad de una sala de monitores, y además ella no quería estar sola, pudiendo ir a su encuentro, a su trabajo y estar acompañada toda la noche. Y el bastón blanco, con su bastón blanco, fue su aliado para llegar y encontrar el amor que hace mucho ruido en su corazón. Y hasta la próxima con Felicia y Antonio y Felicia en el canal de YouTube Dos Corazones a Ciegas. Suscríbete. Dos Corazones a Ciegas. Y además utiliza el bastón blanco para llegar al amor que siempre hace mucho ruido. Grabación de la pantalla.